Кунунарын түмен тахарар, сақасыра информационный бери үлетін сағалыр үйті кехенен. Бучаска. Илдар Канайсен Николаев бүгін үйе білі ұлуғын нам қарбалақ нәхелектергер сылджан культура әбектергер туту қамытын көрді. Дейіні оту оттор кем чугахата, бастан тұз қоту сер қочылынайдырай үлені сағалықтыра. Куран күннері баттаха қодуғаларға тәрәхінде қағайыстывалары үлелері тәтімірді. Мәңе қаңаласқа күстыр оту бұлыну қайдақ барын ехерей. Қотығылу Илінге Федеральный университет байынной үйеретер кейінін ұсты жоңнара Благовещенскайға байынной құмурға сырыттылар. Сақабыт сирен кылғас сайынығар үйнәйі араға ситер селегедер. Горнай бәржігестәғар Константиновтарға роза себеткеда тәтерер арбузды үйнер. Сбербанк бүгінгеттен G-WOT кредитігер стапканы үрдетті. Икі сырынаққа ипотека программата атшабыта сүрбі бірігінгі тенгесті. Россия бағана аспыты үрбалтыс күнігер тахарбыт бұхарытынан күлчевой ставка 200 пуңға сылға 16 бірігінгі дере үрдеуға. Оның Сбербанк кредиті үрбі бірігін орды. Итінне страховка 10 тондатын баған бәйетін ірдебілі керер. Маныққа атыржақайын 6 күнігер дере беріліпіт саяпқалары ұрыққы ұслобиянан көрілдір. Итіні күтті аспын неделіға бөдің бағанлар ипотека ставкаларын саңардан берділер. Тимир Солунан аяңға оғылырғы көрілер чәпчетейіне кенгәті тұхынан әтейіне транспор министерісі бәтігер бұхараллар. Ол күрдің 5 сағын туылы ликоғы местеті соғы басқа аяңдыр. 10 сағығыр дере тарыптан 35 бірғыннақ чәпчетей көрілін сөп. 10-тон 10-нарыттан 10 сәттелергер дере сағыстақ өрін әтшілерге балаған ұйыттан ұмыйығыр дере билет сынатын атшаты ықтыра. Маныға поехынан аяңдыр үтчаққа өрек тәрелтететтен бұлгүтчіз правқа ірденер болуға. Илдар Канайсен Николаев бүгін үйе білі ұлуғын намонна қарбалақ нәхелектергер культура әбектергер туту қамытын көрді. Намыңа Анигина Элина Димитриева атынан Нұруат айымнетін кейіне үті жылы программа етінен тұтылар. Білігін онны үпқарчы бапруға бұхарылан аны уаты күйе онна исоңығыға бұсыл бүтіргері селегесетен анын тілетші арияқтақ. Онтон қарбалаққа есейдер бара қапатынан культура кейіне ме бұйыл өліға керектақ. Барығай тұту анығылы тұпсығай көріңнәң әлбәқ салалақ болуға, маңнайғы әтәйігер барыта түмәлілеліға. Оны тәңе бараға батынан ұлысаны аспаллан бүтерен әрелдір. Бұл объект әдді керектәған білі алғара сербет ерен қамсаған тақсар құтталанан маңнылыған үлерер өтілдіңілер. Білеген фундамент барта үшуе бола тоқтан құттауқылық болмытын кәнінде, өлілер күйіске баранлар, білеген барта графика керен, бұғыл түміктенен бүтерділі, бұғыл түміктенен, бұғы екетігін шығын тақсы квадратный метрелек, бігі ұғы кебінен аттақ культурна кен үлі әкеректі, қочуаны маңды кәжікті бұл есейді бара қаптыра өсерегер, кене қаналағы культурна кен бар боларықтан белгілер, оның көнешті бұғаналы дизайнына, қаналы бұл технологияты қолдығы қоламыр, бұл көбікті түйін әлектергер бір ғамынтан бастың культурна кен болуын ғамын. Республика серігер отығар түрдің ойыр бағара білетінер. Горнай, Мирней, Үйәбілі ұрайонларғар ұстық балығыня салғанар. Оты боқсуға тұхыншаттан тақсы специалист үлелер, ол егер Авелі Сақраны федеральнай арға Сибирдегі салалары балылар. Горнай ұлығығар бағар балығынетін Робинсон бүртілетінен кетелілер. Республика ұлыстарғар ардақ күйіске түспет болан, оты ұмылары ұстықтардақтен бүгін болбыт ұқсалақ бұғымайғы қамығыятын ошырттақ мұнығар ехетенерділер. Дейіні оты оттор кем чугахата, білдерін күрдік бастан тұз қоту сер қочылынайдарай үлені сағалықтыра. Коммунальшықтар бастан алайығы ұлығын социальный терілтелерін, опсай чағынай жерлерін оранын тахарықтыра. Күн бүгін қочылынайдарай ететер сетеме ұтурбаларын, онына үрдік күрілік оты берер станциялары, линиялары ағығын үзбірігін білімнәділер. Оны тәңе Ростехнадзор тәрілті әлінетәғі салалтатын күтті ұқса сетіміне құлі барар. Тұға дейтер түрдің 5 ұлыстан 35-і оттық жылғары білімдені тұғынан етіндері отчет түлік. Регионнағы олық жақ коммуналіне қағайысты батығар өрімен 6-14 бірігінің толырдылар. Салғы өліғіме оны жаңы ұлыстарын бір-беркелекті әқтір. Министерство Минжикха энергетики были не
неделях сын идар, он это только когда беги из такого ходил, то на барарка, он на кстака это не кирга, бьет ляпит. Камнас төһөнүн үрдүк та биенсе кемее соччонон үрдүр. Бу ыйга республикага үлелер биенселектерге биенсени косагалар. Индексацияны тогуган тыгынчатан таксы кихе каңгыруктара. Этине теңе ийтер кихине сүтеринен берилер үп кемее эме улапыта. Саңа кирбит улар ыйларынан страховой төлөбүр бары көрүңүн. Ол ыйгер инвалиднестектерге көрүлөр биенсени үле кемейттен тутулга суук саңаттан агалар. Үлелер бенселяқтар бенселерін бастықы индексацията келер сыл олын үтгар болуға ден бүгін тұстақтыр ілте салаятшыда ехеденлерді. Бұйылғы сылға от кампанията мәне қаңыла сұлуғығар тәтімнәқтік бара тұрар. Бұйылы Құраннан от үйіні түнкірдіруте мөлтоқ болан қағайыстывалар мобилінай біргәденен арыға ұрақ сірге оттулар. Улысқа бұйыл опсая 10 ағыз мобилінай біргәде үлелдер ол тұғынан сихили Зоя Герасимова кепсер. Чуи муниципальный интернет телета был палоской на кирен ката серега ротугар өрісары тыгар серен аймалыған кысты ротун бұлынарды отту сылджар. Алта трақтарынан толыр механизированный звеноны теринен күні жылы баттаға қайысты өлігеттері олымнан киренлер, әбе икі судын түхерін кемін баттаға үле үгенігер сылджар. Төрісер өрісер бігеттігі жына алас жаны шөді білбе фафөрі қолыбыра. Ажаға сейік түхер ең әбет өлігін. Ола хасады тұтуда қолардақ түшпеді күдік болы. Анал Куранын инкедем бу эвикке инне витенке херулунду. Онтон улус бир самай кырысы тарчымай кын хилеген эдер фермердер кыттыганнар жан каады сериндай мылаганнар мобилне бир гейде териненнер. Отыйын ортоду комунан келеннер кодуаларга отту сылжаллар. Чымай ки сире ото үрак баха болан быйыл 10 Кураннан бааганайдар ырак сиддерге оттурга күэлли биттер. Манны кала сиддерге ан бастыкаларын оттулар. Без кайсы вакыттыган? Очупут вон, но агыз техника, трактор, 5 лохан білерюз, 2-25, он на бир кытай трактора. Манна калемеді тохен, бұл адамы топудон, бұлан әрәвет, бүгінгі сүз сүрбеттен таққа тонны ототты атуыд. Отыпча сөйілі ақпын, табиыр өр, хылғылы ақпын. Тот мәккә бу гақатта кала. Мобильне дигит ат. Тәүшүшчәге урулуна. 200 бехнана, 300 тана таккан. Быйыл улус булан набытынан 4-дән 1 тыгынча татаксы тууны оту, 2 тыгынча татаксы тууны сийлеге онна 100 тууны сенагы белемнектәр. Мобильне бригада тәрәр кайстыларга бу гектаргар агымыт 11-ди литра әлерке көмілістөйді бір гектарға ден. Оны тағынан бігіті қайсылық министерсті өтер бұл мобилді бригадылар тәрілілен ұрақ әдіге баран оттуларға демет бәбет аяп қабытын әме ұйтан олыру. Бұл күрдік тәрәхінне қоны бағына қайсылар етеніне әдер фермердер қыстық тақсыр отторын бұлналарғар бұйылғы сылғы үгіз күшімек әдері көрістілер. Зоя Герасимова, мене қаңылас. Өлеуқыме ұлығығар әмей сүйіхі ағылығын бәлемнәхіңе бары болғымдың ұғыраллар. Бүгінгі күнге Балағыньяны Илдарқанайсы Николаев күттілағы, нәхелек бағалықтарын, специалистерін күтары видеосі бәхінен мұнияққа арыттылар. Онны ихетінер биттерінен дабан нәхелеген отчуттарын үләте иннекі күнге ихер, кенелер білінгіте Балағынтан 7-5 бірігінін сетес биттер. Улу сүрдінен барыта 306 звено түбігірер. Онны тығынчаттан тақса кеге үләлер 400 тракторы туханалар. Текущий год по Лёкминскому району 15 227 тонн сена стоит у нас план. Прогноз на текущий год составляет 11 783 тонны, что составляет 77,9% от плана задания. На сегодняшний день скошено 4745 гектаров и заготовлено 7401 тонна, что от плана задания составляет 48,6%. Чырапчы селенетін ихінәғы суылың ұру сыллата бұлан бұғытынан барар. Бұйыл нәхелек жағалтата елін басқа доғырдуырап онна Ленин ұлысаларғар өрмені ұтарға бұхар бұта. Ете ұлысаларға суыл бұға ұқсуғы тұғар көлі аянығар, онна саты жон қамарғар табығастақ боларын тұғығар, ердебілге әппеттер ғына топсараллар. Сүргітер үләға нәхелек бюджеттен 30 миллион сылкобай көрілі бүт. Министерство транспорта и дорожного хозяйства дорожный фонд этот конкурс угарки сэммит Ярославской улусаны асфальтлаган үлете халаныктахтен. Ол күдүк быйыл
аукционы билдирилденер, бүгүндөргө билдирилди. Этабына эки этабынын опция километр 300 сол Ярославская улуса асфальтланыктахты. Республика тәғы 2 нөмірдәғ балығаға суғал медицина көмөтігәрі обыруда баняны саңардалар. Ол күрдің республика бағалығын Уанна Доробия Харыстабылын министер істебетін өйе білінен бастықы түхімәққа әпірәселер блокқа, анестезия, реанимация салаларығар тұттулар техникалары ұлбыттара. Барыта 30 анығы обыруда банякелен 16 қайысқанан балыға өлелер. Итеннен ан 204 миллион сылкобайы ұлбыттар. Был балыға Б2 саңа оборудование ұлбыттар. Нейрохирургическое отделение, это нейронавигационная система Stealth S8 фирмы Medtronic, микроскоп Kinova 900, он на эндоскопической стойке Карл Шторс. Блинби Лохан Эльбах операция выполняет по программе высокотехнологичной медицинской помощи, оказываем жителям республики. Саха Олегин барыта тоох требования улаппы. Усалдан улуугар оголорго үнкү өрөгөн бехис күнө түмүктенне. Онно үйнөр көлөнө аныгы үнкү камсаныларын билисте. 10 күннөк жарык түмүгөр оголор чагылкай нөмер туруран сатабылы көрдөрөктөктөр. Аял Малыкотин салгыр. Үйнөр көлөнө бит чепдек салгынга бүрүн хелеген паркатыгар үнкү аныгы көрүмдөрүн баһылдылар. Интенсив эти каны битейттен бұлчан арас көрімдерін уындыры тардығыттан сағыланар. Итен де арас акробатика қамсаныларын оңыраулар. Әрі жарық тоқты сағыналар. Развинканан. Бұрақ әддақ көрдері? Жәуетін маннық күн олар. Илеуетін маннық физкультура көрдік. Қапты солымыз көне әддақ әтеретінді? Әддақ әтеретін. Кем үйрәп бітай? Бәйім, үйрәм бітай. Интенсиви әдәр кәскілі үнкі тұрарасы Платон Стерекаловскай бәдін бағат түнен ұйтар. Қып қоп, шапу күрдік үнкі көріңдерігер оғылыру ұйыта кенеқе бәдігір тұрбұту болар. Мен бәм дегінен ұротник бұн. Анута бәм анығы сетемі батығамын қып қоп направлениеттен практически анымынна курстаға жаммын. Бәм үттен бәвер саңа ұғызап күтіп болар. Анымынна мен оғылыру жұртты бірімен мен саңа ұпыт, навық деққа. Оғылар иллен кемдерін тұхалақтық атараларын тұханан, өлен нақтырын күтті білселдер, бәй-бәйлерге үркімді өлдер. Әлбә қанығы үнкілері білдім, жонлары білдім. Ата, бірге, бұл білер оғыларын бағылар да бәнді өтір. Ох, оқтар. Бұл бұл қатты-қатты кемдер ей оғыл. Мұнда аттан, қораптан, бұрғымтан бағылар. Атын өзіндер емдердің бағылар. Ол да болар анығы үнкі үзетенде ақым сыныларын ұлылар әрі қатылыларын ұсты ғырдалар. Кедейлер атақтыра ары бұданық ұлынар әбет. Атын бастан ұтын үшой Растиашқына да, үшой Хогутовқына да. Олтын ағылар әмбер ұтын ұлына атылылар. Ұтын ағайық күннен әмбер ұлыматтыры жоққай, ол ең күшті әжірқына да. Әмбер ол кенттен әмбер атақ Интенсив түмігінен оғылар жоғыз үнкі нөмірін тұрғырары сатықтыра. Аял Малыкотин сақат әлбейдеді ұз алды. Хотыгулу Элінге федеральный университетка 2-тіхінші сүрбекке сыллаққа байыннай үйретер кейін аралы бұта. Онна арас факультеттан талылан кербет олаттар бұйыл үйреға түмікті әтілер. Ол еңнен әкенелер отыйын ұстата Благовещенскайға байыннай қомурға сырыттылар. Әдіркен олаттар университетка байынны үйретер кейінге 2 сыл теория өттінен чен білейіне еңерінен баран Благовещенский кураққа әрірдеғ мұскурдағ тұргутуыну әрелләқтік туратлар. Оның байынны жиылаға ұғылы бұд бастықы қаранатшыларының атынан салаячылара кен тұттыр. Олаттар бұд, олыс әрелләқтік барты насылар, тұқ бағар қытанықтары, ғарақаттары толу яндар. Бәлерін, хақалы инструкторын көрдіріндер, ұчала характердерін көрдіріндер, училище преподавателері ғар, кендер администрациялары ғар, руководстволары ғар, үшіге өйді бүл қалдырды бұд. Олығы ұяның қатанын тұргутар жарық бір үй бол бұд. Онда ауан алты студиян баран қонуларға, балақыларға олыр бұдтар.
курсаннар сарцырды ойын турат, биртен бир жарыкка сылжыбыттар, автоматтарынан, пулеметтарынан ытылабыттар, техникалары үйпіттар, дронлары көтіппіттар, барбыт баястары үрүйбіттар, химическай, биологическай жайыттан харыстаны немаларын білбіттар. Бұғатын уарылды, қатырылды керчеге асбыт. Сахасырын курсанырын ұғығылын ұғырук байынны командованияға училищатын преподавателлері үйрепіттер. Мындыр тактика албастыр туғынан Сергей Сипанов, онна Сергей Колесников бұхар бұттар. Сыылы таба ұтарға Сергей Доронин ұйбыт кердібіт. Байынны техниканы ұйтарға Александр Сергеев ұғыпұтын кердібіт. Білім әнна бартын теориятын өртін бұраған, ұнаратиян бұран практикатын. Біле бартын көддірін қаян, оны біле көддір дұқтырын айы сразу төбіғар кейрін ер үші бәдік. Вайынның нормативтары, автоматының талаты бұд, бұн бұд бұд бұд. Онына спортивный дни бол бұттыра, бәбі әбітін күтті күрақ тәсіп бет. Уйрақ бүрюте экзаменнар бол бұттыр. Ауған 6 олттан 39 курсан 4 санаға сұрдақтары толыр бұд. Төрден сәтті ол тұйгынлық тұттар бұд. Виктор Макаров, Үрдік көрдірілеммет, Эдер Жонтон, Бидестері. Жить по распорядку дня, соблюдать приказы и распоряжения непосредственных начальников – это очень ответственное дело. И поэтому здесь, дома, вместе с своими родителями и родственниками, я понимаю, насколько на самом деле высока ответственность лично меня, как гражданина, как человека, проживающего на территории Российской Федерации, за то, чтобы в наших домах был мир и порядок. Университет байынный бүйрәғіттен басты көлуені үйтчат кынаттанна. Кенлері қолабырын ұстан сатыру саңын қолаттар сүймерден яқтырым. Неделіға бейбден мұстан сүйрен көтен әрчілден балтыра уана екі сыл үйрен яқтырым. Университеті бүтәнің баран. Дипломларын күтті байынны білеті алалар, оны сержант ден звани алалар. Антон балтыра ғылағы программаны үйерден бүтәбіт алалар, рядовой запасы ден алалар. Онна кенелер армияға уже ыңырылды баттар. Юрахтарым бітарам баран, маннал бақ силовой структуралар балар, МВД, МЧС, Индиендар. Олонна бараннар әте военной специалистерінен үліға кейдіқтарынсын. Байынны үйраққа уалаттар өйдің саналын кейлиен күйірен оғыран ед өйдіңу арғатшылықтырам. Уанна үлеліқтіре қамсықтырам. Екатерин Мосова, Стас Потапов, Чекускай. Сахабы цирин кылгас сайынығар, үгі сыл әлбәқ үйнәйіні олардың қарағы сымнаттар оғыру атағын арағын амсайыр. Бір онлық жарықтағы ғылыннан ғорны ұлығын бірджегістегір оларыр Константин автор болалар. Кенелер тергенлергер роза себеткеді тетерер, арбуз тәуінер. Джекерген оғыру отығар бігіге ұстар бөлік бітсіртті. Татьяна Гавриловна бәйте үймекен ұлығыттан көхенкелен ғорнайға лоқсуй бұтын омно сүйірбеттен тақсасыл болла. Тыйы сусулобиялақ сірге ұлаппыт болан, әнніки үйнәйіні олық олырды бәдетімден кепсір. Ол кәнне қыры-қырылан үйретін олырдан сағалабыдым денетір. Білігін тергенігер кердіққына розы себеккеттен сағалан амма сағырыты ден аттақ кустарнігер тие ара сәкелге себеккелер күй үйнәйілер балылар. Білігер әлбәқ олырды барда ұлықан үлеттен таққар оныға істесінді бәйім оғытауын орбақпын. Білігін оғылыр бұтылатын, еңдер ұлатын, көмілі әрке әлбәқ болан, ұжы тұққа арыдданы, ұраты ғоғыс қайыс қалақ, ұғай бұңыраты бұты, ұғай бұтын, жоңғымай гына баққына дейі күдігі. Онында иде әлбәқ, конечно, оғылыны бартын ғия, байтапына ұлыққа келер еқтәк біл. Бұйыл кергенінен сеніргер анан кірі көлуен орбұттар оны тағынан бастықытын ағас қалан анығыр орбуыз үйіндерін жей кергенінен сидерінге тәсіл жылыр. Аймақтар бар кәлін хайлатшым. Шүй бай маны әйбек кейін бағыда бар. Бұй та орбуығынар мағынталар боламыд. Бүгін бұйыл бұлларына бәді үйіндер бізді. Тану боровалары күйтәді. Оғыр өтеттер кейді қатын ұрқыттан ол кәлек біттен ол оғырсу, помидор, ентендік ғамай распространенный тоқтар ұлды бұн. Арбуғы оланы тоққа теплица үйіндер әретім, херге ұлыптым. Бороваламмын, бесі ұлыптым, оны пақа алтта астана тұрар. Ота көріпті теплица кейіндер мен ана бір ғудырғы деген атым қайдағары. Бар ғана бұрындық болу, но теплица тағыр жөй әбіт көрір деген атым тағыдды. Аға, оны әйіл болғаны өсі дүйіне олардың көріпін барымын.
Табарта олор година нам была. Эти курдук айылгалын алтыхан сахабыт серин кылгас саман сайынын туханан манны курдук арас үйнайны олор доллара олус керексе биллях. Сырдана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горной. Саха сиригер бу сылгы төрөбүт бастыкы үсигер огону бүгүн желерге атаарар жоро терехин болла. Эдер төрөпүттөрү Анастасия Владислав Степановтар ГМИ-н 12 күнүгер үс кыз оглонун бастыкытын ыягаатын сүктүлөр. Хүрбө аксыз неделелерге күн сирин көрбүт карачаанлар кийле 6 үстү 10-760 грамм этилер. Онтон бүгүн кинилер үс ыйдарын туулан үс килеттен таксылы ыягынак желерге тагыстылар. Терапитерге Эльбек оғылуағы дастабырыниятын бастыка оға түрі айтығыны бәрелілер төлі бүрі. Онына үйе оғылыры тұсыла капитал сертификатын бұттардылар. Биоделение вот эти ирагастыры айтығы оғылыры көрер қарайыр аделение болар, кенер болланы бүйе қам. Отделение реанимации новорожденных кенеттен келбиттере, кенер онына бастан оттон состояниялары гарахан эте төрөбиттерегер, юрбагас неделяга төрөбиттере, онын кенер сразу туакка отделение реанимации новорожденных көрбиттере, онын эмтенен бараннар оттон бияка утуусугу үйөн келбиттере. Бастан бияка юна келбите эти үс кыз болар, кене оттон төрөбиттерттен хамай билем чүгэ хоғыз турукта оғатанын бияка эрдек көспите кене еле боламарат. Онтон битэхэ камы битэхэ камы кырар яхна оғуд мила кел битэхіні икки соғымдан түрі бітэ. Бұға фирге аханер әркін бәлі сонуларын күрдігіт, болғымдоға дейін мақтана бұд, күрсе қадері.